Damin ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramonti ati-ati dohok pikirab mo na bing di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Shalom mamanginang selamat pagi, happy Sunday, selamat Advent Bapak Ibu Saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus. Selamat beribadah bagi yang bisa beribadah di minggu Advent yang keempat ini, Advent terakhir Bapak Ibu. Dan yang nami ma dia kamanami na nami na soboy marminggu alani kasih taonon ragam ni parukilon lumobi kamanami na nami na hinaholongan na terdampak bencana di berbagai daerah di Sumatera Utara dan di berbagai daerah di provinsi lainnya di negara kita. Manginang tetaplah mangarade manomu haroron itu hatta Jesus Kristus sipaluai tung AHP namasa natadopi di nguluta. Teriring salam dan doa buat keluarga, gereja, dan parhalado dimanapun kita berada. Amanginang hatan itu hatta di minggu napaopaton, minggu parpudi, minggu Advent. Iman na tersurat di Lukas sada, ayat 27 sahatu ayat 70 sia. Gotod di parbadia masih Sakarias, amanai gabe manurirangi ma. Pinuji ma Tuhani debatani Israel ala ditopot bangsona jala dipatupa halwona. Dipatidang do dihita tanduk halwaon. Dibagas ni si Daud na posonay. Hobartu na hinatahon na marhiti siyan suara niya kapanurirang na. Nabadiyay siyan narobi. Halwaon siya nakamusyuta doho siya tangan niya kanama kosomihita. Laho mangasi akka amata marningot padanna nabadiyai. Ima warina nani wari honna disi Abraham amatai. Pabuali honon na tuhita asahita marhalado dia dopanay. Sopola marhabia rabbe. Dung malua hita siya tangan niya kamusu. Marhabadiaon jala marhatigora dia dopanay. Saliling hita manghulu. Yeho anaha targuar ma panurirang ni nasutibul. Ay patujolo ni bohi di Tuhani doho. Paturehon akkadalana. Laho patadahot tubang sona halwaon marhitis siyan hasesan ni dosa nasida. Hinorhon ni pangasi ini debatata. Ay binahin ni ido ro nabisar siyan gijangi manopot hita. Laho sumodang akan nahudul di bagasan haholomon. Aka nanilinggoman ni hamatian patongoton lakata tudalan hadameon. Ima hatane tuhata. Hurian apinar hamaul ni debata di bagian Jesus Kristus manurirangi si Sakarias dung tubuh anakna si Johannes patidi. Takasdo taboto natargoar naholdo si Elizabeth jala dung matua do ibana gabi-gabian. Ima si Johannes songon patujolo ni haroro ni Tuhane. Huriana pinar hamaul ni Tuhata. Amanginang topik ni mingguta takas do dienet sian hata ni Tuhata. Ima di ayat ono pulualu pinuji ma Tuhani debata ni Israel. Ala ditopot bangsona jala dipatupa halwona. Manginang Allah melawat umatnya. Asa di minggu Advent napaupat tonon. Manginang naing tahalungutom ma debata. Ya. Nuaing Roma buah-buah. Nunga ditopot debata bangsona. Ima marhiti hatu tubuh ni si Johannes. Songon patujolo ni haroro ni Tuhatta Jesus Kristus. Bapak Ibu Saudara-saudara di minggu Advent na batuluhon dipakulingi hata ni Tuhatta hita lahu makaluhuton asini rohani debata. Jalan waing di minggu na paupaton. Roma buah-buah. Nunga ditopot debata bangsona. Marhiti haroro ni Tuhan Yesus Kristus. Jala patujolo ni haroro nai ima hatutubu ni si Johannes patidi.
Amanginang buhado molo natargoar di topot debata hita. Akka bangsona akan nahinokko ni mudar ni Tuhatta Jesus Kristus. Amanginang naparjulu songot tadda pabuan naung di topot debata hita. Songot tadda pabuan na dilawat debatatta hita akan na porsea. Ima marhabadiaon hita diadopan ni debata. Jala sopola behita marhabiaran. Ketika Tuhan melawat kita, itu artinya kita dikuduskan oleh Allah itu sendiri. Dan ini jelas sudah kita imani di dalam kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus Kristus. Oleh darah Yesus kita dikuduskan. Oleh bilur-bilurnya kita disembuhkan. Jaladang marhabiara behita. Asa marhiti haroron isipaluay na manubus sita jolma. Amanginang haporsyot tamado dang be tahabiari agia ise dingulon. Nang hamate ape dang be tahabiari. Ay nunga ditaluhon Tuhan Yesus hamatiani satiri. Atong buhado hita noaing na mangulu dupe. Asa totong mahida kamanginang marhabadiaw dingulu taon. Songot tanda pabuan naung ditopot debata hita marhiti haroro ni Jesus Kristus si paluay. Tetaplah hidup kudus. Dan jadilah kudus dalam kehidupanmu, dalam keseharianmu. Sebagai tanda bahwa engkau memang sudah dilawat oleh Tuhan. Sebagai tanda bahwa memang keluarga kita sudah dilawat oleh Tuhan itu sendiri. Jala unang be tahabiari agia aha. Amanginang hamatean itulah ketakutan terakhir yang dihadapi oleh setiap manusia. Ketika sudah bicara dengan kematian, ketika sudah berbicara tentang kematian, semua umat manusia kalau ditanya dan menjawab dengan jujur, siapapun pasti gentar ketakutan dengan namanya kematian. Dan adong jolma di portibion namarlas ni roha. Ala ni hamatian. Ya. Pasti do ikut tarilu, pasti do ikut tumatangis. Ala ni songonima do ni sitaononi ala ni hamatiani. Alai moleante ma di debata. Dung ditopot tita marhiti haroron Kristus Yesus. Kematian bukan lagi momok yang menakutkan bagi setiap orang yang percaya. Haporsyot tamadok. Hamatian perhitian manopot Tuhani. Justru kematian adalah jalan untuk bersua kembali dengan kemuliaan Kristus itu sendiri. Hurian itu hatta. Namangihu songot tada pabuan naung ditopot debata hita dinguluta. Marhati goran mahita dia dopan di debata. Kita dibenarkan di hadapan Tuhan. Asadang adong nabui tapangasahod dinguluto namanginang. Ate. Satu ngado kita na mga sahog gugu pikira sinadongan huaso na adong dihida. Justru karena kelahiran Yesus Kristuslah kita dibenarkan. Justru karena kematian dan kebangkitan Kristuslah kita dibenarkan. Gabi tigor hita ala ni mudar ni Kristus naung manisa dosata. Jalan na mangihut tanda pabuan naung ditopot debata hita kana porsea. Disordangi do hita di haholomon. Jala dipatongon lakata tudalan hadameon. Ketika Yesus lahir, ketika Yesus datang ke dunia, kita diterangi oleh sinar Kristus itu sendiri. Melalui firman-Nya, kita diterangi, kita dituntun, kita diajari. Dan
firman Tuhan menuntun kita ke jalan kedamaian. Asa marhiti haroro ni Kristus Jesus do, gabedang tahabiari be hahulomon. Asa marhiti haroro ni Kristus Jesus do, gabe tabulus hahulomoni ala naung disordangi hita, ala naung didongani hita, ala naung diparbadiai hita. Jala holan ala ni haroro ni Kristus Jesus do, ubahen na lam tatadda dalam hati koran. Ay molo holam mangasahon patik do hita di nguluta. Dangadong igia isi penaripas mangulahu patiki. Tuhan di maro Kristus Jesus napasikopon patiki. Ubahen na dipodahot tu hita. Patik na paling utama. Ya, patik raya mengasihi Tuhan Allah dan mengasihi sesama. Dan yang terakhir Bapak Ibu Saudara-saudara, sebagai tanda bahwa Tuhan telah melawat kita. Sesuai dengan kesaksian epistel Yesaya 62. Dang guarob beho nati nadikon, yang telah diterbuang, yang telah ditinggalkan. Alai naung didongani do hita, naung rap do hotita do Tuhani dingoluta. Atau di masa-masa ni Advenon Bapak Ibu Saudara-saudara, ya, terlebih di Advent terakhir ini, mari manginang, kita sambutlah Tuhan Yesus Kristus Tuhan kita dengan iman, pengharapan, dan kasih yang sesungguhnya. Mari tetap hidup kudus di hadapan Tuhan. Dan mari kita tetap, ya, nakining kita tetap berjalan di jalan damai yang telah Tuhan ajarkan. Dan kita tetap membawa sinar Kristus di dalam kegelapan. Amanginang tokin narima halas conota haroroni tuhatai. Badia mahita dinguluta songot tada pabua naung ditopot tita. Pabua naung didongani di bata hita dinguluta. Asa molotung ragam pihak kana masa, ragam pihak kaparu kilo namanginang. Justru ditongani paru kilo nima lam tapataridahon sodang ni Kristus naung manodang hita. Ay disodangi hita di hahulumun, jala dipatongon hita, dipatongon lakata tu dalan hadameo. Kuatlah di dalam pergumulanmu. Tetaplah beriman hanya kepada Kristus. Walaupun berat sangat pergumulan yang kau hadapi saat ini. Unang madeleho di masa-masa niat fenon, lampatugu mahaporsyomu, doho pakirimomu, ay naroma Tuhani manopot tita, naing halat conota may di perdalanan ni haporsyota. Tuhan memberkati Bapak Ibu Saudara-saudara. Ay mertua doakan atu mangihon hata di debata jala no piopsa. Di parbadiai debata si pardami mahmu gabi sundingkan. Jala diramoti marohan ng pikiran muna. Ya soha surahan saharo di haroro ni Tuhan ta Jesus Kristus si paduay. Amen.